Bek di bia ku radio. Nos ta bek, nos ta bek, nos ta bek. Anto lihé ambo. Nos ta bek, Pascal. Kla. Laga nos, eh, mientras tanto ku tur hende ta pega bek ariba e ko, check radio pa ami tambe, pa nos bai on. Laga un señal aki, pasobra hende ta pendiente pa nos den momentonan aki, pa nos, eh, pa nos Kontinuá ku nos informe. Kontinuá ku nos informe. Laga mi wak kinan kon kos ta. Wak kinan. Si tur kos ta nechi, Pascal. Ok. Nos tin imagennan tambe, Pascal, di, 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 di. Bo bai un rato riba imagennan di e live di Misi Paradera pa mi. Pa nos mand'é un rato, si ta posibel. Ablief? Misi Paradera. Wak e live di nos kolega, si mi no, si mi no ta herá, ta Joshua. Anto e live einan wak si nos por haya un imagen pa hendenan mes tira un bista di e persona ku bai kousa problema na Misa Santa Filomena na Paradera. Ok, einan ta kaminda e situashon a a tuma lugar i tin un detenshon ku a kai tambe e aya bandanan. Ta un hende kabes por ta bon, bo ta buska un problema na misa. Na misa, ruman. Ke destruí misa, kiko por a pasa ke manera nos no sa. Pero polis a detené si i bai ku e wara pa chèk kiko ta su problema, su problema ta ke misa òf ta ke pastor òf ta ke santonan òf ken, pero e tin un rabia den su kurp i nada, el a bai bah'é riba e misa di Paradera. Benny. Ke men. Riba Facebook no? Ok. Ke men ban wak kon kon leu nos ta bai yega e parti aki pa nos sa exactamente kiko ta lokual ku a sosode kuné. Persona ki ta detení na e momentonan aki. Nos ta pendiente pa nos haña e imagen, nos kompartié ku bo tambe pa asina bo tambe por mira e persona aki. Esaki a sosode na misa di Paradera, misa Santa Filomena na Paradera. I bo ta mira ku e persona ta su su e ta basta alterá i ta vários polis a bai pa atendé kuné pa pa por Mirando nos awor akinan esaki ta imagen di e mener ku a bai kousa destrukshon den misa Santa Filomena na Paradera. Esei ta e persona aki. Esta imagennan di su kara si pa nos wak paso. Esaki ta e imagennan, esaki ta e persona ku tabata na e misa kousando problema i kual motibu a pidi presensia di kuerpo polisial ku a yega mesora na e sitio i a hasi e detenshon. Esaki ta e sospechoso ku tabata basta rabiá. Mi no sa si nos tin e audio tambe pa nos skucha e reportahe di nos kolega. Nos tin ele? Nos ta pidi boso disculpa pasobra no kòrda bon esaki ta un cambio y tin algun problemanan tecnico cu ta bin cune. Nos por a kis pa no duna noticia awe pero no, pueblo ta pidi nos pa tey y nos ta zorg pa nos tey pa informa bo tur loke ta pasando. Un tiki un tiki pasenshi, nos ta on den e proximo, nos ta on completo den e dianan aki nos ta bin cu tur cos completo pero esaki ta mas o menos loke ta pasando. Y djis aki rato nos riba Facebook tambe di 24 ora tambe segun mi nos no ta on riba Facebook na momentonan aki. Pues esaki ta e situacion cu ta pasando awor aki y cu nos ta keda informa bo. Nos ta spera cu mas lico ta posibel nos por keda cla tambe cu nos por keda cla cu e tur e partinan técnico pa nos por e tipo di kona aki no sosodé. Cuando nos haci un cambio grandi aki den, ta hopi kabel, hopi instalacion, hopi cosnan cu no mester wordo instala pa tur cu cana nechi, ta un tecnologia, ta nos coleganan cu hopi experiencia ta bezig tur e dianan di fiesta, Pasco, segunda Pasco, pa asina nan por a, nos por a keda cla y por ta den aire awe. Enton aki nan ta den so otro seccionnan tambe cu nos tin den redaccion, etcetera. Pero tin pasenshi cu nos. I nos ta ei pa informá bo riba tur loke ta pasando. Un di kona ku a hala atenshon tambe den fin di siman spita un kandidat di aksidente. Oh. Anto e persona ta bandoná e sitio. I pali lus a kandidat. I esei ta da bo un impreshon ku e sea e persona no tin seguro òf e persona ta un status ilegal, ke no tin permiso di estadia na Aruba. Of e persona por ta un sospechoso di hustisia, anto e ta pensa nan ta bai busk'é of nan ta bai ser'é. Of tin un òrdu di detenshon riba dje. Esei ta e kos mi ta maginá mi, pero el a resaltá un kantidat di desgrasia kaminda ku e hendenan ta bandoná e sitio. Tin algun kaso nan a purba bandoná e sitio, un di nan mi ta kòrda mi ta lesa ku nan a kousa aksident, a dal, ata un grupo di amigo nan a kita e numberplaat di dilanti ku patras, Anto nan a bandona e sitio. Pero nan a bai laga e papel di, sa si ta di forenses of ta ergens di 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 seguro, nan laga un papel den auto ku ta konekta na e doño. Anto mi ta kere e doño a pensa su mes bon, despues di un rato el a regresa, el a bisa si, ami ta doño di e auto. Klaro, mesora polis a pusha un kos den su boka a bisa, supla ruman, supla! I el a supla malu, ta betra, e ora nan a detene mesora bai kuné. Pero e otro amigonan ku ta den auto kuné ku a yuda kita number plat etcetera, nan bin bek. Dus probablemente ta hendenan ilegal etcetera. I na varios okashon esei a pasa ku hendenan a dal auto move, a purba bai, e polis a gara nan tòg. I e ta duna nos un un spil di un realidat den nos den kara. Kaminda bo ta bisa ku tin un problema basta serio di autonan ku no ta sigurá. I masha tempu awa polis ta alertá di esaki. Polis no tin kaminda pa warda e outo ni. Pasobra den pasado hiba nan balashi, hermano mi a bai busk'é mesora. Pasobra na balashi si bo outo ta kibrá e nan ta kabi hòrt'é pa bo. Nan ta hòrt'é. Kai plum'é. Nan ta plum'é, nan ta bai ku tayer, nan ta hera bai ku, nan ta bai ku e blòki motor mes. I despues resultá ku ta polis ku ta traha den meta ta hòrt'é tempu ya. Wak un aksidente aki, brother. Wak un desgrasia aki. Bisa mi ku e hendenan aki no skapa milagrosamente. E a bai bou di un container, toch? Sí, i nos ta prome biaha ku outo pega e bou di container bo andanan. Den un bògt nan ta baha kaminda bai pega den e containernan ku tin di un òf otro negoshi banda. Imaginá bo. E outo sirbi mas. Importante ta ku e persona A sali ileso, a danki sali Dios. ileso dje aksidente aki. I ta asina tin mas aksidente. Tin un tambe patras i Renaissance. E outo bia bou banana banana den havens Wilhelminastraat drenta. Esei ta un ku keda move. Awel, Ta esei. pasa den e pilonnan, no? El a ranka pilon bai pega den un dje lusnan di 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 anochi, un pal di lus ku tin un dje pal di lus, no pal di lus ma di el mar, pero un otro tipo di pal di lus mas ku ta mas. Desastre laga atras ei. Mira awor aki, brother. Mira kon el a pasa bai abou aki. Drenta den e pida habri, ranka un pilon, bai abou, ranka otro, bai pega. Wak kon el a pega aki den e koki, den e pida será ei, el a drenta bin. I dal plama. Auto keda hopi hopi kibrá mes. I nan e segun mi nan a detené un hende despues tambe. E auto e ta un auto un auto hopi nobo, un auto di basta plaka ku a keda hopi kibrá. I por ehèmpel ariba un mainta so di Pasko, Pasko mainta ta tin aksidente ku nan asta un auto di tur ku turista den Tambe a dal Pascu cu turista den den e caminda di Urataka biniendo bou. Dal den un pal di luz y y keda na werki. Esey tambe nos tabata tey. Segun mi turistanan pasa den un susto grandi, nan por e koki nan por a muri asta karbonisá, imaginá bo. Loke ku ta tin un di e koren, segun mi e ta riba ril, ta tin un kos masha prèt ta pasa spit. Na pos chikitu segun mi, ban di retorno di pos chikitu ni segun mi, nan a pidi presensia di polis urgente pasobra tin poko hende bringando mei kaminda. Hala otro na sla. Polis bin ku máksimo urgensia ora yega nan. Nan haña pelea. Lugá nan haña un autobus. I nan haña un mucha hòmber lomba sunú, tur rampuñá, ta bezig ta kambia taira. Anto ora na e sitio nan a konta polis ku bèrdat nan haña un problema den bus, anto nan a kuminsá bringa, e shofèr ku e pasahero kuminsá hala otro na sla, pero nan ta amigo. Dja kuminsá ke pasa Pasku. Dus promé nan a bringa, despues nan a bin kòrda ku no ta amigo nos ta. Anto nan a sera pas i den e proseso e outo a haña un flat tire i e amigo ku a bringa a bai kambia tire p'e. Anto polis mester a atendé nan riba un ke otro i pasobra bo por bringa riba kaminda públiko asina aki bo, bo no mag bringa mei kòrda riba kaminda públiko. Pero ta kon nan ka pasa den e fin di siman di Pasko aki. Ta un Pasko speshal Aruba ta pasa un fin di siman di Pasko un kaso di asesinato. Nos rumannan na Boneiru tambe a pasa un Pasko ku un kaso di asesinato. Lamentablemente un pelea segun mi na kas a bai feman i un dado momento a saka un kuchú i esun a propiná otro ku un kuchú. Un chòmber di bintinuebe aña di edat a pèrdè su bida dor di un hinká den un fiesta na kas. Ke men Boneiru ta habri pasa un Pasku den tristesa. Un isla chikitu ku normalmente bo no tin e tipo di asesinatonan asina aki, pero. E lugar kaminda tur hende konosé otro. Tur hende konosé otro, tur hende ta famia, tur hende ta pasa dal un dal un beter einan di selebrá Pasku, e kos a kaba robes. Esei ta na Boneiru. I na Aruba ta tin e, manera bo a bisa bo ora e pal di lusnan ranká, esun na Urataka ku ta e outo di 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 e e. E auto di di un tour, ABC Tour si mi no ta hera, un auto di tour a dal den un pal di luz cu turista den. Despues tambe ta tin un otro auto tambe cu a dal un pal di luz kinan pariba di Banco di Caribe, me segun mi ta me un pal di luz cu par di siman pasa caba nan a cambia. E pal di luz a bira manera un trekpleister den e birada ey biniendo abou den Calle Emilio Cruz pa direccion di Verbindingsweg, prome cu bira retonde di Banco di Caribe. Ta tin un tambe na altura di Pabou ya banda di Paradijswijk, pabou ya banda di kaminda pa bai Pozo Bou. Segun mi ta banda di kami lugar sent di bario Playa Pabou, den Playa Pabou. E nan tambe ta tin hasimentu di wega ku outo, tur ta tabane un tras di otro e mainta di Pasku. E nan tambe nan a ranka pal di lus, ke menda varios aksidente tabata tene. Ok, y esey ta loke a a pasa mas o menos algun dje accidentenan ke tuma lugar. Ta tin un bosh accidente, hopi bia mane Patrick a bisa hende ta hon bay bay of baha nan auto dje sitio. Esaki ta e otro ku ta tin banda di Banco di Caribe. Wak e auto kibra. Bo wak bon eigenlijk e pai lus ta fout si spi. E mester a hala. Pai lus mester a hala. Si mester a hala pa e pasa, mester pasa bay. Pasa bo, pasa bo ku konfiansa. Awor Elmar su personal a dal un overtime duro duro, strika un bon sèn i nan pa fin di aña i nan a pone pa e lus nobo. Pero mainta a pasa, falta ainda esun di day away pa bin pone bòrchi. Pasobra e bòrchi ta benta e bou ketu bai. Wak esaki ta esun otro ku ta tin na altura di Urataka biniendo bou. Bo ta mira kon e pal di lus su transforma na kai. Ami ta bisa bo no, e koki por tabata fatal brother. E koki por tabata fatal, pero mi ta pone mi mes ta kiko por a pasa ku e shofèrnan aki ta poko un kome di pará. Mi no sa kiko a pasa akinan, pero un kome por bisa bo si. Ultimamente mi ta mira ku tin algun persona yòn ta hasi tur. Nan ta sali ku UTV, ATV, e outonan aki ku turista, anto mi ta mira ku nan ta hasi sierto kosnan kenshinan. Anto abo komo tur ta hasi kenshi ariba UTV of ATV, bo ta trigger tambe e turista pa bai hasi meskos. Awor abo por ta por dominá e mashin. Nan ta bai hasi wega ku e mashin tambe ku konsekuensia ku nan ta aksidentá. Meskos ke e weganan di outo tambe, mi ta mira ku algun di e shofèrnan aki ku ta kore diferente kompania tin e tipo di vehíkulonan aki adaptá pa sali, pasobra e outonan aki por drenta parke Arikok, anto nan por bai te na kòncha ku e turista. P'esei nan ta adaptá asina. Pasobra awor aki ATV ku UTV. no mag di drenta parke mas. Anto e ora ei nan a adaptá sierto vehíkulo pasobra e plaka mester keda wòrdu trahá pasobra turismo, e tur, etsetera, tur hende mester keda ku nan trabou. Anto e kompanianan ta adaptá sierto vehíkulo i nan ta sali den forma aki ku turista por ta diesinku, binti turista sintá den e outonan aki, un ta pone un pickup adaptá patras, ku hende por sinta dilanti i e shofùr. Anto bo ta mira ku nan tambe sa hasi weganan ku e outonan aki manera trese un adrenalina meimei di e turistanan. Pa mi e koe no ta bon. Ami ta kere bo di un kore normal, yega, duna bo servisio na kònchi, laga nan baha, subi, bai bèk normal, sin hasi wega, pasobra ta promé biaha ku outonan ya pasa den parke tambe tin un a baha kaminda drenta baha den tur e abismo ku turista tin tambe. Awor esaki biniendo abou, segun mi sa ta un otro kompania. Awor biniendo abou, esun aki ta un otro kompania, ta aksidentá ariba un pal di lus ku un transformer ku un boltahe masha haltu mes. Bo sa ku tur hende por a muri karbonisá den e vehíkulo ei, no? Pero danki Dios tòg, danki mi ta kere n'e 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 e karoseria di e vehíkulo, e baranan ku tin trahá, nan a skapa. Pues mi ta pidi tur hende ban poko poko, foral esnan ku ta traha ku turista, ban trankil pa evitá problema. Pero laga nos wak e reportahe un ratu na misa na Paradera, ku un reportahe kompleto ku nos kolega Joshua Bryson ku ta riba kaya brabo brabo a trese pa nos i bo por mira i skucha tambe ki ta loke a sosodé i kiko por ta e preokupashon di e persona aki ku segun bo komprendé ta un hende ku ta biba e banda mes den Paradera. Laga nos skucha un ratu i mir'é. E imagennan aki ta misa di Paradera kaminda ku varios unidatnan polisial a bin ku urgensia aki den área di Paradera pa un hòmber ku a lanta ku pastó kier a tira sla ku pastó no kier a no kier a respetá pastó a yega misa den remate i mesora e varios unidatnan di kuerpo polisial a presentá aki na misa di Paradera por lo menos dos unidat polisial. Y na e momentonan aki nan tin e persona deteni pendiente pa un transporte policial pa asina bay cune. E esakinan ta e informacionnan di ultimo ora. Persona a lanta cu lanta cu pasto yega na pastorie no kier a coopera y a cuminsa causa problema y na e momentonan aki nan tin e deteni pendiente pa un vehiculo di transporte. Asina bai ku ne direkshon warda di polis pa e bai sosega su kurpa i pa despues atendé ku ne riba su komportashon tambe. Pues esaki ta informashonnan ku nos tin. E persona yega na misa pas desaster. Kuminsá bringa parti paden e nan na pastorí i awoki polisnan tene detení pendiente pa un vehíkulo di transporte polisial. No e wak polis ta kinan i parti paden tambe ta wak pastó. Beza ta papia ku polisnan ki tur desaster hòmber aki hasi paden bin lanta ku nan. No e wak yen kos kibrá tambe parti pafó wak wak biga benta e bou bloki etcetera y polisnan tomando datos pendiente pa e dog catcher pa bay cune tambe direccion warda di polis. Pues esaki ta informacion di ultimo ora a traves señalnan di binticuatro ora dot com di diferente acontecimientonan cu ta sucede aki riba nos isla. Nos tin un caso tambe den desaroyo di ultimo ora exclusivo. Ku tim di bintikuater ora tambe ta tei i mas den oranan di atardi òf mihó bisa manera nos tin mas informashon konfirmá nos lo sa di pone esaki ampliamente tambe riba bintikuater ora kon bo su foto, video etcetera i na e momentonan aki polisnan ta pendiente pa dog catcher pa asina hiba e hòmber aki ku a yega aki na misa di Paradera. Kurason i paradera, mester paradera, ne pa riba di diferente skolnan nos ta, ami la bin i bringa ku pastor. Keda pendiente, aki rato mas informashon riba bintikuater ora dot com, ami ta Joshua Bryson pa bintikuater ora dot com, no lubida ku nos ta e prome den notisia. Un or mas 35 minuut. Danki pa e raportahe Joshua. Rato pasa for di misa Santa Filomena na Paradera. E persona ta deteni, nos bai sigui mira pa polis papia kuné. Esaki probablemente ta hendenan ku tin retonan ku salud mental i polis tin ku atendé ku e hendenan aki paso ta ken otro. Nan ta bisa mi ku ta un persona fam dei ku ta biba e banda mes, pero mi no mi no mi no sa, mi no mi no mi no por duna su fam pasobra mi no tene. Confirma y si mi wak su cara bon bon lo mi tin cu saca afo ta ken e persona aki ta. Pues esaki ta informacionnan cu nos tin. Pero prome cu nos bay den e siguiente parti tambe cu nos tin pasobra aki rato abo tin imagennan pa mi di e e otro angulo di e e auto haya di e persona cu a wordo asesina. Tin un otro Imagen di un otro angulo tambe, pasobra nos a bisa nos colega bay, ya cu nan a tap'é, bay un otro angulo, bay un otro angulo, y tin un video di un otro angulo tambe, un angulo bani pabou den cu school, corecto? Zoom e pa mi. Aki nan ta caminda cu nos colega por a yega, Joshua Bryson, ta esun cu ta haciendo reportahenan riba caya awe mainta trempan te cu merdia di diferente suceso Y e ta moviendo riba abou pa asina trece imagennan pa e comunidad di Aruba. Y esaki ta e imagennan cu nos tin pa bo via cura di scol. Bo ta mira con bo ta mira e auto, e van di forens, e BFTO nan ta yam'e. Y bo ta mira e auto para patras dje. Esaki ta e cura di scol, e salida parti patras. Di e kora skol ku tin einan i bo por mir'é sali un tiki mas si, esaki ta e Mitsubishi Galant ku ta e outo ku ta outo di Sergio Maduro, ta e outo ku e ta move kuné, mi sa mi ku e outo no di dje pero e ta move ku e outo ei. Ke men e ta move ku e outo ei. Mi konosé e guy aki, ta un guy, ami konosé den Cas Paloma, e bandanan e ta biba den serkania di kas di señora Trudy Haas, banda di Bopel. Dikon mi konosé e banda? Pasobra e tabata amigu tambe di nos amigu den felis memoria Ron Wever. I e tabata, ora ku Ron Wever e tempu ya tabata bin trese su karikaturanan na diario, e tabata kompañá Ron Wever den outo. Nan tabata bin huntu, e tabata kompañ'é. Mi a bai na kas di Ron, mi a top'é tambe na kas di Ron Wever e tempu ei. Ron a fayesé tambe algun aña pasá. Tabata un amigu di nos, e tabata e kariku. Caricaturista. Caricaturista di diario cu tabata un pagina hopi gusta tur dia ta tin un caricatura tabata sali tur hende tabata habri corant pa mira e caricatura e tabata sali na preto cu blanco na color etcetera y tabata uno cu tabata mete hopi cu politico tabata haci politiconan loco tambe tempo aya. Pinta nel cu lenga largo asina. Politico ta bira loco. Rabia. Rabia mahos pero mi conoce e Sergio door di esey tambe y ademas di esey mi sa cu e tabata traha cu Cuerpo Especial Arubano na CEA. Na e postnan por ehempel na Meteo, na OC, Orthopedisch Centrum, e postnan suave cu tin di cu CEA mester vigila. E tabata traha na e post. E post ta mas hot tambe, manera kia, cierto lugarnan, corte, tambe sea ta handle, pero e tabata traha un seccion den un un departamento mas trankil, mas suave. Y esey ta e imagennan cu nos kier a trece. Pero shownan, prome cu mi continua, mi kier a conta bo si cu Anthony Fireworks ta keda na Tanki Flip. Nan tambe ta ya kla kaba cu e benta di klapchi. Nan tin pagara. Y mi a tende for di Anthony Fireworks cu e aña aki e klapchinan a bin mas barata. Mas barata. Y e motibo ta cu nan a bay bek hasta na e prijsnan di tempo di 2019, Patrick. Si, na 2019, prome cu pandemia. Kico a pasa ta cu awor cu e flete su prijs a cambia y esey a pone cu e prijs di klapchi a baha bek. Anto Anthony Fireworks ta net dilanti di Dunkin Donuts, pariba di rotonde di Tanki Flip. Einan ta situá, bo mira kon awe trempan nan kuminsá prepará tambe pa asina bai bende nan klapchinan. Bo por yama nan tambe pa apartá bo pagar na 594 41 21, 594 41 21. Nan ta keda nèt pariba di rotonde Tanki Flip i nan ta warda bo ku nan klapchinan ku a yega. Nan tin nan konteinernan kaba kaba prepará ku e klapchinan pa asina nan por bende esaki na e komunidat di Aruba ku nan e container berde di Anthony Fireworks pariba di rotonde di Tanki Flip. Bo por yama nan pa aparta bo pagar na 594 41 21. Kina bo ta mira Anthony today e mes ta einanan bezig. Skucha e rato. Sa si tin. Nana, sa sa ta un dje konekshonnan aki i containernan ta yen yen. Yen yen. Pagara tu kos tin. Un otro di nan sta wona kabi trese berdad e koe kai nan pero komensá ta transportashon. Pagara. Pagara un kandidat. Yes. Ok, esei ta na Tanki Flip, Anthony Fireworks, net pariba dilanti di Dunkin Donuts y nan e ta caminda cu e ta situa. Tambe shownan, corda bon cu dia 5 di januari e fiesta aki ta bira un sold out. Caminda cu e ta e ta toca decadanan. Atras di muzik e ta toka diferente generashon di musika di hendenan ku a gosa di karnaval i ku ke tur bai ta gosando di karnaval i ku sa di tur e musika di tur tempu di karnaval. E ta un tributo na 70 aña di Aruba su karnaval, e musika di Aruba su karnaval. Sinku di yanüari, anto bo por buska bo ticket, kumpra bo ticket na Pay punt Away i tur teleshop. WhatsApp tambe na 566 1588, 566 1588. Ta e number di telefon ku abo por yama pa reserva of bai serka nos amiga Jackie Franken na na Palm Beach. Anto einan tambe bo por kumpra bo ticket serka dje. E tin ticket pa bende bo. Tambe Ultimate Landscaping tin bo matanan bai buska di bo. Fire and Flames a habri no. Fire and Flames a habri, ta tin un apertura djabierna, masha hopi hende a bin, ta tin un banda, tur hende a saboria di e tremendo, e ta un barbecue bar and grill, barbecue bar restaurant y cu bar and grill y nan ta warda bo pa bo saboria bo cuminda. Riba Sasaki ta keda, un dushi restaurant, bon cuminda y caminda ta Tortuga Loco, einan e ta situa. Ora bo pasa Taco Bell bay nort, bo ta haye einan riba e mesun caminda cu tin. Fun Miles ta on no. Pero bon, cumpra caminda cu tin Fun Miles, swipe Fun Miles y bo ta haya tambe bo ticketnan pa bo participa den Fun Domino pa gana auto Toyota Race. Bo ta haya tambe renchi diamanta, bo ta haya tambe gift card di Apex y di Kooyman 5000, bo ta haya 100,000 Fun Miles tambe cu CMB. Tur esei ta loke tin ku e Fun Domino di Fun Miles. Pasobra Fun Miles bo ta swai bo karchi i bo ta gana. Bo ta bo ta generá punto, generá plaka na punto. Dolce Express ta keda pariba di Local Store. Einan e ta keda. Dolce Express ta kaminda ku abo mes por krea bo mesun pasta pa bo saboriá. Ok? Bo tin diferente sekshon ku bo por kis, eskohé. Bo ta e linguine, pene, fettuccine, 12,95 i bo por agregá tambe sousnan, diferente tipo di sous i nan ta habri diesunor i mei di mainta pa bo lunch kaba nan tin bo kos pa bo. Bai seka nan, bo por yama tambe na 566 35 85, nan tin e Wuhu Family Pack, nan tin e Cheese Kids Meal, nan tin e Dolce Combo, tur ta bai na prijs spesial 9,95, 16,25, bo ta e 12,95. Bai seka nan pariba di local store na Palm Beach, einan ta situá. Si bo ta un amante di pasta, bo mes ta traha bo kuminda, nan ta bo ta pidié, nan ta prepar'é pa bo manera abo kier, na bo gusto. Nos ta bai ke break un rato i ora ku nos bolbe nos tin mas informe pa e komunidat di Aruba. Djis un rato si mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Bo por flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto, no labri aña ku insekto ku ta un molester pa bo. 588 4000 ta e number di telefon. I Oxi Plus Oxi Plus ta e pildo mágiko ku bo por kumpra entre otro na Botica Santa Cruz ku prijsnan spesial i bo ta haya èkstra pildo tambe si bo ke bai buska di bo pasobra Oxi Plus awor aki ta yuda bo salud i pa bo biba saludabel i Oxi Plus ta prepara na Aruba mes lokalmente ku su fábrika na Aruba i aprobá i akreditá tambe. Esei ta e ko. I restaurante di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, bo por saboriá un dushi kuminda na Fishes and More, un desayuno, lunch, dinner aya na Salt and Pepper. Òf tambe bo por bai na Hadicurari, na Mumba, nan tin desayuno, lunch, dinner, ambiente. Na playa bo ta haya Ke Pasa, bo ta haya tambe Café de Plaza of tambe Surfside Beach Bar ku un drink, un kuminda i disfruta di e beach etc. Etc. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. I si bo ke drecha bo djentenan, awel e ora mi kier a korda bo pa bo pasa i tuma kontakto awe na 585 32 55 Ku Dental Solution pa bo pone implante hasi bo djentenan limpi i si bo falta djente nan ta zòrg tambe pa pone un djente implante di djente pa bo ku ta un djente ku ta keda meskos i original bo por kou kuné normal tur kos i pa bo tin tur bo dentadura kompleto. Si un djente kibra asei ke men ku bo tin ku rank'é i ayo pa keda ku un buraku den bo boka no bo ta bai bo ta nan ta pone un implante pa bo nèchi i E djente ei ta manera un djente original. Tambe AirTag ta ei pa bo. AirTag ta keda na Curista 2 i nan ta kaminda ku abo pa kumpra bo airco nobo nobo i Comfort Star. AirTag tin bo airco pa bo na prijs spesial, 592 25 40, 583 9944 i nan ta bai deliver e airco pa bo tambe. Clyde ta ei pa kambia bo style di kabei pa aña 2024. Koló nobo, estilo nobo i si bo tin un aktividat tambe nan ta yuda bo mesora aya ku Clyde su lugar su beauty salon ku ta keda riba Klip 583 0700 583 0700 hasi bo reservashon. Apex tin bo sement pa bo, e sement fresco pa bo hasi bo trabou di konstrukshon na Aruba. Si, tambe nan tin pavers, nan tin santo pa basha santo pa pleister i nan ta bin delivery pa bo tambe. Tuma kontakto ku Apex awe i disfruta di e sement i trabounan i pavers, klinkers ku nan por deliver pa bo, pa bo embeyesé e área rònt den bo kurá i pafó di kurá. Post Aruba NV. Bo ta buskando un kompania serio pa trase trabou di bode, kurir, ku proof of delivery, etc. Hasi uso di e servisio korporativo di Post Aruba NV. I esei ku nan tin pa bo, hasi bo uso di nan servisio i nan tin un servisio korporativo profeshonal ku Post Aruba NV ta duna e pueblo i nan kompanianan lokal. Tambe mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo ku Gloria ta warda bo den e dianan aki pa bo bin pasa ratonan dushi den un ambiente ku bo amistatnan i bo famia. Nan tin The Movies, bai wak bo sini trankil den un sala, sala moderno ku bon sound. Tambe Bo por saboreá un dushi kuminda na Olive Garden òf tambe na PF Chang. Starbucks ta warda bo, Lettuce Eat ta warda bo, ice cream ta warda bo, Pizza Pizza ta warda bo. Tur kos bou di un dak aya na Gloria. Pasa serka nan, bin mainta, bebe bo kòfi, bebe bo te, saboreá un desayuno, sinta traha nan. Laga un hende bin topa bo einan, komo meet un par di hende, si bo ke meet ku hende, bin, nan ta, bo ta meet einan, bo ta bebe bo kòfi, bebe bo te. Traha einan ku tin wifi, nan tin un lugá bo por sinta trankil. I disfrutá di loke ta e servisio ku tin na Gloria. Hasta bo wak bo movie etcetera etcetera. Gloria ta warda riba bo tambe. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora pa nan bin dokumentá e aksidente. Ora yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Si bo kier biba sigur den bo kas i den bo negoshi, bo mester di e servisio di Smart Systems Security, 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security i nan ta ei pa yuda bo mesora ku nan servisio di ku tin di aber ku seguridat. Nan tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora na momento ku e alarma aktivá. A to Z, e dòkternan pa drecha bo dak di kas i bo dak di negoshi. Drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, Tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak. Shete kuarenta i un, 48 dies. I nan tin un sil spesial ku nan ta pone riba e dak awor aki tapa tur lik. I nan ta duna bo, e nan tin diferente, nan tin diferente koló tambe. I nan ta duna bo awor aki deskuentonan spesial tambe na A to Z pa e servisio aki. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por hasi uso di nan servisio si bo ke move un container di un lugá pa otro. Esei ta Atco Heavy Equipment. I si bo ke basha un edifisio abou, rosa un tereno, nan tin e servisio aki tambe ku nan ekiponan pisá pa duna bo e servisio tambe. Aruba tambe Nagico, abo tin polisa di Nagico, bo tambe por partisipá pa bo gana un aña di gasolin i hopi premio mas. Bishitá nan na Dakota Pa bo partisipá, bin ku bo number di pólisa, kada pólisa number ta partisipá ku un un biaha. Meskos tambe Office Systems Aruba tin e Sit on This hombo. Sí, e stul perfekto ku ta kuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo, sí, na bo desk. Esaki ta e Sit on This. E stul di oficina cu t'ey pa cuida bo lomba. Mescos mi kier a bisa bo cu nan tin tur cos pa bo oficina. Pa bo administratie ta up to date, bo tin cu bay Office Systems Aruba pa bo busca bo ordeners, pa bo file tur cos, pa bo habri aña cu bo filenan nechi nechi den otro y nan ta warda ariba bo. Nagico, ya bo sa caba, ta warda riba bo tambe na Dakota. CarQuest! Bo ke service bo auto? Na Piedra Plat 93 nan ta warda bo ku tur loke bo mester pa service bo auto. Nan tin tambe si bo si bo mester piesa pa auto na Aruba bo no ta haya, CarQuest por order e piesa pa bo. Nan ta bende bateria, nan ta bende verf pa bo supla auto i supla boto, verf ku ta bai ke klima di Aruba, bon verf. Tambe si bo mester asesorio pa bo auto, tapijt, bo mester wiper, Bombillo, kos pa laga bo tarenan shine, dashboard tambe, CarQuest tin tur kos pa bo. Pasa bishita nan un rato. Fast Ticket en Branch ta kaminda ku bo tin ku bai pa kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Fast Ticket and Branch ta warda riba bo riba LG Smith Boulevard. Bin serka nos. Nos ta bende bo un ticket, nos ta atende bo y nos ta yuda bo cu nos servicio na Fast Ticket and Branch cu nos personal. Si bo tin carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiro, e ta posibel pasobra Fast tin su mesun avion cu ta hiba e documentonan y carga. 588 0640. Blossoms ta keda aya na Palm Beach, si, na South Beach, y nan ta caminda cu Blossoms Stay cu un tremendo cuminda. Ey, basi aña bo ke celebra un ocasion special, awel e ora ey mi kier avisa bo cu Blossoms ta warda ariba bo, 586 3388, y reserva sinku or pa dies or nan ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba cu dushi cuminda. Ecogas tin bo boter di gas, si, Ecogas tin bo boter di gas, anto si abo tin bo boter di gas chikito, bo no mester ni baha fe auto brother. Bo ta paga na bentana, na Tagiflip of na San Nicolas, patras di e planta di refresco, anto eynan nan ta saka e boter bashi pone un boter yen pa bo. Esey ta e servicio di Ecogas. Nos ta bay ke break un rato, ora nos bolbe nos ta mustra bo cara di e persona cu a keda deteni Aya na misi paradera, pasobra mi ke pa bo wak su kara i aki rato, den un próksimo rato nos ta bai trese pa bo mesora. Keda pendiente. Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval! Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music, Carnival Music, Carnival Music, un concierto di gala cu boso no kier perde! Perde! Prepara bo mes pa biaha door di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes, acompañando nos local legends! Local legends! Cu lo repasa shete decada di roadmarchnan di Aruba su Carnaval! Join nos sinku di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar, shen dollar, shen dollar. Pa mas informacion sigui Seitar su event page riba nos pagina social di Facebook. Ticketnan ta bai ta obtenibel tambe na tur teleshop di Seitar. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pasobra mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den are'e i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus, ora m'a purb'é m'a ripará ku di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta recomenda Oxyplus y mi sé mi sa cu si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe. Bay p'e y bin duna bo testimonio pasobra el ta traha sigur sigur, cien por ciento. Oxyplus na Botica Santa Cruz. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro pochi, vitamina, hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijs ariba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Tiro! Tiro! E tiro di fin di aña ta na Anthony Fireworks! Situá na Tanki Flip, e container berde schuins tegenover di Dunkin Donuts. Pa mas ku bintidos aña riba e merkado, ku mas ku treshen surtido di fireworks, diferente klapchi pa mucha, tas, paketenan speshal pa nos muchanan. Esaki ta Anthony's Fireworks! Ku ora ki mi a bisa bo, e surtido di mas grandi na Aruba den fireworks ta Anthony's Fireworks! Tanki Flip ta warda bo! Anto kòrda buska bo pagara pa kore ke fuku di esun di mas chikito te na esun di mas grandi. Pagara di bon kalidat anto fresko! Bra bra! Hahahay! Ora bo risibí bo karchi di Fòndomino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenomeno! Scratch, spin, match and win! A bira un or mas 56 minuut, un or mas 56 te ora exacto. E pito final di nos edicion di Enfoke pa awe dia 27 di december. Nos ta den e pito final di aña tambe. Manera bo ta ripara dianan ta bay bula, ta bay lihe, um, dianan ta mas ocupa. E, y pa nos trabou esaki ta dianan di mas Pisá tambe pasobra ta bay bira ta un tradishon anos ku ta ya bieu kaba den e trabou. Nos sa ku na Aruba nos tin nos tradishonnan bon i nos tin nos tradishonnan malo. Nos ta kòrda Jossy Brokke tin ta kanta bisa e kantika pais e ta bisa nos tin nos hendenan bon pero tambe nos tin nos hendenan malo, bandidonan. Pero un di e tradishonnan malo di nos rubiano ta ku Tur problema di henter aña nos ta opta pa bai fekse den tempo di Pasco. Ora ku pas i armonia. Ora ku ta supose tin pas, tur famia ta na kas pa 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 pas, e ora ta bai regla un problema bieu di tereno, di herensia, di kiko, ku loke bo a laga sa tres aña pasá, awor mi ke regl'é. Anto di polis ta hina ku man yen. Na na unda ku ta suposi ta reina pas. Ta un di e tradishonnan malu ku nos tin i e ora ta bira drùk, tin mas outo riba kaminda, tin mas desgrasia, tin mas hende ku ta bai fiesta, sali kurpa kansá, stür outo, kousa aksidente i i ta pone ku e trabou ta bira i nos a mira tambe, bo mira bintikuater ora ayera ku awe bo ta mira un kantidat di suseso ku a tuma lugar. Un koko tambe nos ke menshoná, bale la pena menshoná djabièrnè último nèt promé ku e E fin di siman largo, muchanan yong awendia ta yama e long weekend, a tuma lugar un sentensia den korte na Kòrsou den kual a deklará Curom Broadcasting den bankarota. Radio Curom, si bo tin edat un tiki mas avansá, ta Radio Z 86. AM, anto na e banda di FM nan tin Mi 95. Aparentemente Radio Rock Kòrsou 85.3 òf algu asina, òf 83.5, tambe tabata kai bou di e e hala ei, pero mi a komprendé ku e no ta kai bou mas. Pero Z 86 i Mi 95 konsekuentemente a stòp di eksistí djabièrnè último. E ta un notisia fastioso. Dikon? Pasobra ta e promé radioemisora segun mi den Antias. E ta e kompania ta fundá na diesnuebe trinta i tres, nan tin nobenta aña di eksistensia. Orlando Cuales tabata e direktor, tabata maneh'é i mi ta kere ku probablemente Orlando lo a keda pegá den tempu i no tabata kapas pa kambia e business model di e kompania i hasié eksitoso. E hopi hende ah e medianan a kuminsá kai òf ta un atentado kontra media. No. Media no a kai. Un radio, dos radio na Kòrsou a bati bankarota. Pero meskos ku radio por bati bankarota, restaurant por bati bankarota, tur negoshi por bati bankarota si bo no maneh'é bon. Pasobra bo tin ku bai ku tempu. Na Aruba tambe nos ta señalá algun radio ta struggle hopi, algun kòrant vooral ta struggle hopi, televishon ta den aire ainda pasobra e ta di gobièrnu via via di Setar den e kaso aki. Pero si tabata p'e ta su so e lo ta den un problema serio. Nos a mira na 2015 kaba ATV stop di existi paso mundo a bira mas moderno y hendenan kier tin un demanda riba contenido, sea ta noticia, sea ta un programa di musica of algo, pero hende mas y mas ke scucha locual ke kier, ora ke kier y cuanto ke kier. Anto Hopi di e medianan lamentablemente a keda pega den tempo. Anto ta keda ofresé e oyente òf e televidente òf e lesadó òf e siguidó lokual nan por, pero bo no ta bo no ta ofresé loke nan kier. Anto esei ta algo ku mester ta un señal i un aviso serio pa tur media den e region aki, pero spesialmente den e region di nos islanan ABC ku ta e treshen mil hendenan ku ta papia papiamentu, pa sa ku boso mester move boso yangadó i boso mester hasi kombertí loke boso tin hasié eksitoso. No keda wak bintikuater ora i bisa, ah, enfoke, hopi hende ta wak enfoke. Pakiko pa kere nan ta wak enfoke? Pasobra nan ta gusta Speed of nan ta gusta Patrick? No, nos a bai ku tempo i nos a kambia nos style. I el a resulta eksitoso. El a kombertí den e notisiero mas mirá na Aruba, pero nos por bisa bo tambe ku masha masha orguyo, bon mirá tambe na Kòrsou, na Boneiru i na Hulanda. Anto, dikon paso nos ta duna e hendenan lokual nan kier? Nan ta partisipá ku nos den i nos tin oido pa nan. Klaro. Esei ta algu importante. I ta un kos ku nos a chup'é for nos dede. Ta kos ku nos a vòlg. Nos ta bai kursonan afó, kursonan di sip, ku tin konferensianan internashonal, nos ta bai i nos ta skucha e dolónan di tur e hendenan. I ora ku nan presentá nan doló, p'esei bo ta wak ku korantnan na Aruba ta morto, awèl un ta na Aruba so shownan. Rònt mundu. Rònt mundu. Rònt mundu. I nan ta yorando den konferensianan, yora, yora den sentido ku nan ta, nan no sa ki pa hasi pasobra nan tin ku manda nan staf kas, nan tin ku praktikamente sera korant pasobra nan no por survive. Pero nan a keda pega den tempu. Meskos na Aruba, nos no ta topa ningun di e hendenan doño korant na e konferensianan aki. Nan no ta bai ku tempu. Bo tin ku bai ku tempu pasobra teknologia ta kambia. Bo tin ku skucha éksito di otronan. Bo ta kere. Adaptá kon a kambia. E rubiano awe, e yu Kòrsou, e boneriano. Bo ta kere tin un matamentu bispo di Pasku anochi. Anto abo ta expect pa e hende keda warda bo notisia te dia 27 E djaranson. E djaranson. E koe tabata pasado. E no, e hende ke haña e notisia mesora den nan telefon, nan ke sa kiko ta pasa. I nos tin un preshon di e pueblo tambe, pasobra nan ke sa mesora ke pasa. Nan a tene un sirena, nan a bira un helikòpter bula. Nan ta yama 24 ora mesora. Ke pasa? Helikòpter bula. I pa nos esta bon, pasobra pa nos tambe E ta, nan ta un informante di nos, nan ta ku nos, e pueblo ta ku e pagina di 24 ora. I na Aruba mes ku Kòrsou. Kòrsou pió pasobra Kòrsou no ta digitalisá manera nos na Aruba. Kòrsou ta hopi kòrant ku radio. Kòrant ainda ta na bida i bon. Na Kòrsou. Aki na Aruba no. Na Aruba pa awor ki kòrantnan ke lanta for e soño digitalisá i bai riba internet, Ta lat. bo ta lat pasobra bo tin un monster ku yama 24 ora i nan ku tin ku ta birando esun di mas grandi den Karibe Hulandes. Nos por claim ainda bo senta asina. Pero nos ta na. Di dos. Einan, nos ta di dos mas grandi. Den nan atras. Pero nos tin nan i no i kere mi. Mi ta drumi anochi tan tin ku nos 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 ta number un. Bo a ripará, bo a ripará. Nos ta keda te ora nos bira number un. Nos tin bira number un tambe. Bo ta pone preshon konstante riba tur hende ki den. Pasobra nos tin ku pusha, bo ta komprende? I i i i Mi no ke bisa nos ta mihó ku niun otro, nos no mami na malu, pero mi ta purba splika bo, mi ta haña hopi doló den mi kurason ora mi mira un media, e media di mas ku mas aña di eksperensia den henter Antias ta bai bankarota. Anto e ora bo tin ku wak bo mes den spil i realisá ku bo sa m'a hasi bad management I nan tin i bon m'a tuma programa. desishonnan robes. Nan tin bon programa, no? Klaro, tempu nos ta mucha. Dani ku ta. Pasobra mi bisiña, mi ta bisiña Kuchi Tilman. Eufemio Tilman, tur hende yama e Kuchi. Julianastraat 23, ami ta Julianastraat 25, mi mamanan. Anto Kuchi ta yu Kòrsou. Ke men mi infansia ta esei bo ta skucha. Z86. Mi, mi, mi tin e jingle den mi mente. Z86, awe mainta. Mi henter mi huben, mi infansia, mi hubentut. Ta skucha Kuchi, ta Kuchi ta tin un afdak atras ta kushiná, ta kushiná seafood masha bon me. E ta kohe radio, ta blase pa e skucha su programanan. Tempu mi ta biba Yulansa diesinko, bisiña di Daphnis Ollie Francisca, Yu Kòrsou. Kiko ta skucha? Z 86. Nan ta biba na Aruba, pero nan kurason ta keda Kòrsou pa nan vòlg notisia. Ke men, Un radio ku asina grandi, ku a nifiká hopi den bida di asina hopi hende. Se tempu ya na Aruba tambe no tin radio, despues a bin, segun mi radio Kelkboom ta e promé radio di Aruba i su tras Voz di Aruba a habri, ke men hopi serka. I bo ta bisa kon radio por sera? Klaro, si bo no maneh'é e ta sera bintikuater ora tambe lo sera un dia si nos no maneh'é na drechi. Ke men bo tin ku zòrg pa bo tin bon trahadó, bon produkto. Anto e ora bo ta haña propaganda ta bin di mes. Bo ta bai haña spot drenta serka bo, pero bo mester deliver. Un bon kos. Bo mester deliver i pa bo deliver bo mester tin un maneho, un liderazgo ku ta zòrg pa tin un team huntu i keda eduká e hóbennan, keda hinka nan den e mundu aki, siña nan. E generashonnan nobo. Pasobra ta bin generashon nobo ku ta pensa otro ku nos. Nan ta kaba. I nos mester keda wanta nan skèrpi, bo sa. I pero loke mi ke bisa I mi, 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 mi ta trese, pasobra mi tin un doló na kurason mi mira un media bai bankarota. Pero esaki mester ta un eye opener pa tur. Tende, propaganda na bira ménos, e hendenan nan, nan gusto a kambia, abo tin ku adaptá na e oyente i na e siguidó. E siguidó no ta bai adaptá na loke bo maneho. Bo ta komprendé? E ta, e ta e mundo pa robes. Anos si ku zòrg pa deliver un produkto na un públiko grandi i den nos públiko, por ehèmpel na bintikuater ora nos tin ku wòri ku mi mama, hendenan grandi, setenta aña, mi tin ku wòri ku mi yu, diesnuebe aña, ku no tin interes den e notisianan ku por ehèmpel mi mama si lo tin interes den dje. Ke men bo tin pa handle Hopi kos pareu. Aki den den 24 bo tin un departamento ku ta atendé ku asuntu di radio ku notisia. Nos tin un departamento ku ta atendé social media so. Hende ku ta henter dia ta riba reel, Facebook, story, Instagram, paso einan tin un crowd grandi. Hende ku no ta subi website di 24 ora, nan ta wak riba social media so. Ke men TikTok, ke men e ta un idea pa Esa den mundu di telekomunikashon, bo no por keda entregá e mesun produkto di 30 aña pasá, pasobra e pueblo tambe a kambia. Entonces bo tin ku kambia bo kontenido, kambia bo oferta, si mi ke yam'é asini, pa asina bo mantené bo oudiensia. De lo kontrario bo oudiensia ta bai laga bo. Anto ora bo no tin oudiensia, bo no tin sintonia, bo no ta haña propaganda, E ori e ta un circulo vicioso, pero mi ta sinti y mi ke expresa esey un un lamento grandi y mi ta haña jammer cu no por a scap'é, pero pa un of otro motibo banco of mi no sa ken, belasting, un hende a ranca plok y huez a dicta sentencia djabièrnè ultimo y falleciment. Esey ta pone cu ta bin dos radio disponibel na nos isla ruman Kòrsou. Segun nan ta AM? Un ta AM, un ta FM. Dus bo tin Z ta AM i bo tin Mi Mi 95 ta FM. I pa ban wak, ban spera ku pronto nos por haña mas informenan mas relevante for di Kòrsou. Asina mes. Pero manera nos a primintí bo, por menos bai, nos tin awor si e imagen di e E meneer. E meneer aki ka bai resa, pero el a kibra e bentana di e pastorí di Paradera. Of el a bin pa konfesá? Mi no sa, el a bin pa konfesá. E bentana ei, ruman, no ta e lugá pa konfesá. E, e kaso di konfeshon ta paden. E ker a konfesá. Konfeshonario ta paden. E ker a konfesá na e pastorí, na e kas di e pastor. Ante e pastor ke habri porta p'e, e ora el a kibra e bentana di e pastor. El a bin alterá, rabiá, i e pastor yama polis mesora. I polis a bin manera bo ta ripará, nan a bui trai su lomba, nan a detené. Bo di ku mi ta un hende konosí. E ta un hende, segun mi por komprendé i konfirmá, ta un persona fam Dijkhoff, di e área di Paradera mes i e tin problema ku adikshon. Ke men adikshon ta un di su problemanan, adikshon di droga. E ta fam Dijkhoff, ta hende ku ta biba e banda mes i e ta awor aki e ta detení. Mi ta kere pa ki rato el a ke bai kaba Paskel? No, esei ta un esei ta un problema ku nos tin awor aki paso manera nos a splika ta tin hende ki ta keda na respaldo hopi bia. Ta tin un lugá pa wanta nan. Sopi di hende aki adikshon ta e problema pero nan ta haña double trouble. Anto nan ta end up riba kaya kousa problema, won ta bai misa, bai seka pastor. E ta un situashon fasioso i nos i mi ke ni imaginá den ki e famia ta pasa den dje. Pasobra imaginá bo ku na pastorí mi ta hasi fasioso. Kiko ta ora bai kasa ki rato si ku su hendenan? Probablemente e hendenan ta bira grandi, nan tin ku deal ku yu fasioso tambe riba dje. Pero ban spera ku por bin un solushon pa esaki pronto. Asina mes. Y mientras tanto tambe ta buscando un auto. Un auto, un Honda CRV, un auto CRV cu a wordo horta den Dòkter Henriquezstraat net pariba di Campeon y bandanan, poco pariba di Backstage. Esaki ta e auto. E ta e unico CRV cu tin un mekrin preto. Y mi da mi number di auto. Por fabor ban yuda pa busca e auto aki. Su doño mester di djele. Y Nan a hort'é? Si, nan a hort'é, hombre, nan a hort'é. Nan tene semi grabá, pero... Bo ta mira ta ken? No, bo bon, nan ta papia di un hende banda nan, pero mi, mi ke, mi ke menshoná nòmber pasobra bo mes sa, bo no wak imágennan zuiver zuiver. Pero e number di e outo ta tres uno ocho seis seis. Si abo mira e, e Honda CRV, kolor manera shinishi. Asina ki shinishi blou, shinishi blou A 3 1 8 6 6 por fabor tuma kontakto ku number shen òf 5 9 3 1 6 9 shete. Pueblo ban yuda pa nos haya e outo aki e ta hòrtá kaba for di dia 25 mardugá, Pasku mardugá. E persona ki a yega bai stret na e outo aparentemente e mester por ta tin un yabi pasobra E yabi original ta den paden seke doño y e ta tin un yabi spare cu no ta bon a comand'é den e auto pero mi no sa si e ladron aki a logra haci uso di yabi aki. Bo por yama sinku nuebe tres uno seis nuebe shete, sinku nuebe tres uno seis nuebe shete. Esey ta loke mi por bisa bo. E ta un Honda SUV. Color blauw shinishi, e tin mekrin preto, su glas ta tiki hetend, no preto preto, pero ta hetend, y el a wòrdu hòrtá for di dòkteria sta 32, tres ora y cuarenta di mardugá Pasku. Si abo por Bani kai yuda. bo mama ni? Sí, pariba kampeon. Famia Arends, famia nos amigunan, famia Arends ku ta biba bani pariba di di backstage i nan, i nan ta kaminda ku e nan ta biba e outo pará bou bou su dak. E tin un dak spesial ku ta para su outo i nan i nan a kohe bai kunele. Yega bai stret riba e outo. Tin mas outo, pero a bai stret riba e outo ei ku men ta Tin un pesei. racha di hòrtament di outo trobe ultimo Komo dianan aki. binti piko outo wòrdu hòrtá, bròder. Den Pero fin di unda bo ta bai kuné? Pasobra Aruba asina chikito, no ta Mi no sa garabo. kiko ta trep, bròder. Mi no sa kiko ta trep. Mi no sa kiko ta trep di hòrtament di outo aki. Oke, men esei ta. Esei ta e Aruba. Awe ta djaranson, awe ta dia di. Sonchi dushi di Santa Claus pa bosnan, ah? Paskel? Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo ta sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason tur dia nos yama bo danki. Tur dia nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá tambe ku bo ta e klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui bo notisianan di serka aki atraves di bo guia 88.9 kanal 55 riba cable TV òf riba YouTube òf riba e página di Facebook di 24 ora dot com. Nos ta yama bo danki pasobra nos sa ku ta pa nos ta eksitoso nos mester hende mira nos i abo ta un di e hendenan ku tur merdia ta klabá pa sigui bo notisianan di serka. Nos ta invitá bo pa mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora pa un otro edishon di Enfoke. Te mañan si Dios ke.